ben yaşayamaz mı? Sap sarı ve gülgülü, kırmızı ve mor çiçek. Suvarmak çok çekilir, bağırmak çok akırsın, daha acılı çiçekler. Sen yemin olsan, günler aşık dostman, emin nevisi damir, yaşasın bizim millet. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол үзім тіліміздің байлығы.